Selamat datang dalam turnamen Suami Super Cup kedua ini. Pada pertandingan keempat, pemenang ini akan saling berhadapan. Salam Cup FC melawan Red Cup FC. Salam Cup FC dengan kostum putih hijau dengan jumlah pemain Latua nomor punggung 11, Benami nomor punggung 7, Amon nomor punggung 18, Edi nomor punggung 9, Jerry nomor punggung 12, Depuna nomor 1. Ini boleh satu porsi lagi, Jody. Baju basar. Yang kamu kata. Jadi apa, Bang? Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Dukung tim kesukaan, salam olahraga. Udin Ale. Awas, awas, awas. Sakit. Bisa pandang kepala menyala mah. Seng ada gradasi sadiki lai. Coba sandiri tadi. Coklat. Dia. Tenang, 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 selesai, selesai. Turun dulu, turun dulu. Dia punya itu, Ade. Aisi. Coklat kuat ah. Dodi sih bisa. Kemarin Dodi sih bisa. Kemarin bagus. Ayo hari Natal. Kita tuh. Dodi. Keras juga ya. Mundur. Buang. Aduh, ini, aduh. Aduh, teman-teman. Terus si manajer boleh. Dong bawa kapa? Coki, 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 Coki. Coki. Coklat kuat ah. Kita deh, hei. Aisi. Chris, ah, Chris. Bukan panitia, ayo. Dulu bisa begitu tuh, Robin, eh. Coba. Aduh. Langsung kita. Bisa. Dia bilang korek. Oh. Dingin. Ini tunggu belakang. Bapak guru bilang, ini bilang bukan. 0-0. Yo, baru sa. Oh, susah nih, coba muka serius begini nih. Panitia, panitia, panitia bola. Dorisa. Yang dua. Aduh. Om Johan tuh mundur sadiki boleh. Lu paling dekat tuh. Tuh, yang terpancing tadi. Mundur, eh. Iyo. Ini orang, ini orang. Iya, Fransia. Coklat lebih kuat, coklat. Tambah dia. Wah, saya makan coklat tuh paling lincah tuh. Coklat paling lincah tuh. Belakang ada selalu cicat. Bagus sih. Ini sih, dekat sini apa ya? Ini sih. Elis? Melis, Melis. Iya, iya. Weh, sama tuh, sama. Iya, ada. Sedikit tinggi lah, boleh. Coba 11. Oh, dia sama bola. Bisa kemarin. Tiang dua, tiang dua. Lebih Thomas tadi tuh. Coba boleh satu bola. Pelan, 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 pelan. Panitia bola. Kaya dong anam tambah wasit. Pelan, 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 pelan. Dodi lia. Ini paling dingin kapa dudu di sana bawah ini boleh. Langsung gemetar. Di sana tadi sini, tahu di sini paling dingin. Dingin. Betul, di sana kan angin tuh murah lagi sini. Di sana sini tahu dingin. Ada satu tinggal. Ih, lubang. Tiga. Aduh, beta gemetaran. Tenang. Sorry, kali. Percaya diri, Nyong. Kalau bisa langsung sudah. Bisa. Udah bisa. Beta rumah di Halong, sepeda motor. Milis kuat ya? Milis kuat, milis. Milis betul sama orang. Iya. Nice, kolong ti. Ini siapa yang bagus nih? Dia potong bola paling bagus nih. Tom ada. Dia langsung menyesal. Hai, Doni. Jadi ini kasi percaya diri boleh. Ada main bagus nih, percaya diri, yuk. Ayo, Dodi, strom dong, Dodi. Jalan satu. Pica! Kali itu masuk ulang. Ih, biar se paksa lai beta pinda sana. Paling dingin. Sudah parokok la pigi. Lapas dia. Dia bisa. Kira di Messi kapa? Melis boleh. Iya, Melis boleh, Melis, Melis. Ayo, ayo. Siapa di situ main bola? Terus, terus, nice, nice. Ingat itu dia. Orang itu emosi. Ada suka emosi. Angkat. Baru. Besok acara panas pila, panas su panas lah skarang. Waduh, pake merah ini. Pas putus. Dua, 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 dua. Wih, wih, paling keras sih. Astaga, eh. Video call Ian, Ian tas di belakang gawang, bukan. Ada kamera sama. Bisa. Itu batu karang tuh. Iya, iya, iya. Itu tuh. Saya coba sekarang masih bisa juga. Pigi. Oke. Iya. Anjing, anjing. Ini tapi TV korek. Ayo. Ya, sudah terpopuler tim lawan. Biar siap. Aduh. Hah? Katong pung shoot kayaknya su 12 kali kapa? Satu putus lima ya tujuh. Deng orang, deng orang, deng orang. Kita bagitu langsung, kita langsung press bola kita. Kita kopi dulu. Ah, Melis. Docan punya, Docan. Ini bola cocok lah. Coba sa. Aduh. Aduh, lagi cepat menyesal kah? Dapa kolong dua kali. Almendo dapa kolong dua kali, Almendo. Aduh, cuma siap. Wih, paling keras sih. Itu. Coklat. Iya, coklat Melis. Ini Melis sama yang dipasang. Apa, Sam? Nice sih. Gol! Akang. Coba kapten taruh di atas sih. Yeay! Itu kok Frans pake sepatu yang baru, kayaknya seng dapa itu. Seng dapa. Bola sampe tenga sa. Bola kayak begini ya, apa? Media sa. Dari siap tengah, doi, ke kamar. Doi, doi, naik ke tengah. Doi, naik ke tengah. .com. Kalori. Robi te, Robi. Minta. Langsung. Nice. Sadis sih. Harus dicium. Melis nih, Melis, Melis. Positif, tentara ti. Ya. Ya, di mana? Weh, paling flashing deh. Bot! Boleh laju kapa? Wah, ngalah paling keras sih. Meli sih. Sama Puyol sa, sama kasi orang apa? Kata-katawa. Taruh bini katawa Siti. Ini mat. Wah, ngeri. Ih. Mungkin ada nomor 18 boleh. Rangko, Rangko. Awas, orang dua. Orang dua tu apa lagi? Orang di tiang dua maksudnya. Di sini ada orang dua. Bicara sih betul kok. Saya, su bagus, su bagus itu. Gawang yang kurang tinggi, gawang, gawang. Dapa di kuburan benteng itu. Muncul nih. Oke, oke. Ready. Oke. Aduh. Putus. Itu dia tuh. Weh, pistol kokang. Ke kanan, coba main penonton, bateria begini. Hah. Olahraga ransa dulu. Apa? Olahraga ransa. Iyo. Billy. Olahraga ransa ada liput. Sebelah kanan beta. Olahraga ransa. Weh, dia paling keras sih. Wih, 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 wih. Wih, wih. Wih. Kalo maso dia boleh. Dong kiper su takut, ih. Ini Billy seng maeng, Ting. Dia emosi katong kapa? Saya tadi katong supporter sa tambah rame. Marah kapa, marah? Kasih tau main jos, dong. Ini saja. Akang. Ini paling kuat ini. Ini situ aja, kas. Tunggu di. Ini lupa. Isi gol di dong kawan, Irsa. Ferry. Aduh. Ferry waktu dulu. Para gol tu. Capat e. Betul pas Mario. Amos, Amos. Swen beta ni. Ayo, Swen. Swen, udah usah tuh, bola. Mario. Mario. Woi. Isi gol Burjo. Iyo. Ah, se punya tu. Oh, se, ini dia su mengerikan barang rambu su. Iyo. Gunting. Su ringan barang kapala su kacil. 50, Sa. Laju, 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 laju. Vin, fokus. Satu kali gunting rambu par apa? Terlalu jauh. Di kamar bisa. Sini, sini, keluar. Lewat. Wih, panjang kali. Go! Woi! Tong peluang su juta-jutaan. Coba, coba di orang sana. Wih, bagus sih. Saya coba dua-dua tuh. Akang. Hantam. Oh, hantam kepala. Oh, itu salah bola. Wah, kita suara bocor di rekaman nih. Orang lapor beta sudah. Dari tadi. Pas tuh. Bale muka. Yang dua. Ya, Andi, maaf. Siapa? Yang dua, hati-hati. Sini, cepat ya. Datang e dua. Oh. 50, Sa. Dapat. Sen, Burjo. Gol Burjo sih. Flicker, Sa. Nai. Langsung muncul. Wih, memang berisik. Kontra dia par pinggir. Itu kontra paling bagus. Pada itu. Burjo. Biasa nih. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Sandra FC, keluar nomor 18, Among, masuk nomor 4, Agni. Ah, coba malah katong pemain inti su kaluar. Oh, itu kan nomor 18. Jang kasi celah. Habis, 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 habis. Kasandar dia kan. Pas makang lumut-lumut sampe. Dia seng brani. Ambil, hei! Hei! Gol itu! Ayo, jaga sikap, ayo. Maaf, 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 maaf. Karena maeng bola tuh. Atas boleh kapa? Kalo bawah kuat boleh kan? Bawah kan. Tali sepatu ada sih, mo ika anu di. Gol. Wih, paling keras sih. Seng bisa, dia taku. Iyo. Jangan jauh dari muka orang. Dua. Ini paling enak apa? Sweet, tenang ya. Habis. Tiga, ampa, lima. Sini kemarin lebih bagus hari ini. Wih, paling bagus sih. Tenang sa. Oke. Hari ini kayaknya nanti kaluar nih bibir pica ini. Jaga lia. Jaga lia. Seng apa-apa, itu beta seng maki juga, seng apa-apa. Biar ini dia kalau mati. Poci. Ini kayaknya masih lemu. So, ini efek capek kemarin apa? Serinta, yang dua. Kiper kapa? Tenang. Oke. Terjadi pergantian pemain dalam Sriwijaya FC, keluar nomor punggung 26, Risa, masuk nomor punggung 21, Mari. Sarap, sarap, sarap. Ade ganteng. Ganteng, muncul, ganteng. Tunggu orang, Ade. Ganteng, tunggu orang, Ade. Nambah tuh, musuhnya santai dulu. Gol. Ganteng naik kanan nih. Nice, bagitu, lari orang. Memang kami setengah mati, ini seng bisa susu. Hei! Merah. Hidup wasit. Aduh. Iya. Sama mau pusing. Oke. Wow. Penting awas, iya. Vio, buka, Vio. Kuat. Dia suka situ, Sven. Sven mantap tenga. Jauh, jauh, jauh. Ini itu pamalas saja, Sven, itu. Ganteng, siap, ganteng. Thomas, Thomas pindah ka? Wasit seng bermain, Thomas. Datang. Halo. Hah? Bikin mati nonton bola nih. Iya, iya, iya. Sabar, sabar. Fatal ini. Masih. Sini, sini, sini. Naik tiga, ganteng. Wih, awas sih kaki. Robi tuh, Robi, Robi, Robi. Seng, seng. Aduh. Ya. Ya. Ini ada. Di sana tuh, yang besar di sana. Gila, motor kotor, eh. Datang, Robi. Hei! Seng pasti, ale. Belakangnya bukan? Bendera itu. Wasit! Wih, ini sebenarnya bendera tuh. Wasit itu bendera tuh. Pake formal, eh. Bersih. Mati jenderal. Lepas, lepas, lepas. Woi, 2-0. Ai, ai, bateri-bateri akhirnya selebrasi kasi. Akang. Tuh. Kemalu, eh. Dua orang. Aduh, hancur. Ente. Ayo. Aduh, ujang, astaga. Aduh. Habis katong, kepala bale ujang. En. En, en. Aduh, 50.000. Maksudnya 70. Lapangan pada hancur apa? Motor rusak, ujang. Siapa deh? Eh, siapa lari deh? Iyo, e. Iyo, barang katong su kalah jadi diam, e. Gilo. Menyesal. Saya diam ka? Nah. Suara, suara. Tolong, tolong, tolong. Hei, keluar, keluar. Lagi. Saja, hei. Kaya diam ka? Coba, coba. Beta fans dorang. Beta orang yang hijau. Yo. Ada yang kuning tapi bukan tai. Ini bapa tu paling materi kan? Yang dua, ganteng. Di mana nih? Oh, di bengkel. Kasih pegang kurang. Habis. Habis. Jang lewat. Dia. Tiga tuh, eh. Memang bagus sih. Minta, Sven. Tapi seng bisa lolos nih. Iya, baru biji satu tuh. Iya. Dua kali main tuh, kata. Tiga. Oh, dua ini. Iya, ini. Iya. Biji satu. Ini yang kemarin hijau, kemarin kalah. Harus poin ketiga. Tiga. Ini mau rakan. Hei. Tertawa kok begitu. Ini sudah hancur nih. Susah bisa. Berakhirlah pertandingan keempat di malam hari ini yang dimenangkan oleh Samudra FC dengan skor akhir 2-0. Terima kasih. Di sini ada mantel. Masih menang di sini. Oke lah, mantel seng ada.